tsev txog tej no na, nrog pom muaj ntau tuaj ces kav seem xwb no, lem tej lem taw ib no. Tseem paub, tsis xav tias yog wb tsis siv lub maib ua heev ces ntshe ib yam tsis pom cam ntawd kiag li os. Koj kuv muaj kuv hais, yog muaj hluas nkauj tuaj na, mas kuv tus neeg twg yuag li no mas yog muaj tus loj loj no mas tseg kuv, yog tias muaj tus xib xib no mas tseg koj os. Mas yog no mas koj yuav kuv hais na. Kuv xav tias ntshe koj yuav ua tus me me no koj tseem ua tus loj tshaj kuv thiab. Rau qhov hais tias kuv xav tau tus loj na, kuv xav tau qhov loj loj na. Ua ntawd mas, yog koj nyiam ntawd ces ua ntawd. Ua li qhov, xav me me no ces ua qhov loj. Ua li ntawd. Seev Paum, koj xav li cas koj yuav tus loj loj na? Koj paub tias tus me me loj loj ua thaj ua yij ua yij no mas ua kiag no, ua kiag no hlo. Seev Paum, kuv hais rau koj na, koj mloog kuv hais na, kuv yuav tus me me mas yeej nqa kev tswm nqa kev khiav tau hauj lwm na, koj ua tus loj loj ces koj khiav koj nqa tsis tau koj pov rau ntawd. Seev Paum, kuv muab nws qhau kiag ntawd ces kuv ua li no lawm xwb. Ua ntawd, ua ntawd, qhov loj nyias na. Nej cov laus mas tsis muaj qhov ncauj na, peb cov nyuam qhuav nto kiag 11 xyoos, cov tes taw tseem heev no, tsaus ntuj mas zoo li tej qaib tej os tab tom puas puas tab sis kuv yeej khwb kawg thiab tab sis mas kuv tau os. Koj mas, tab sis mas cov laus tau, tej niaj hnub taug txoj kev no tau ntau xyoo lawm haib npaum no thiab puas muaj tej tug nyiam thiab no los cas tuaj tau npaum no tau tsis tau tug nyiam. Mas ua mas npaum nkaus li muaj dab tsi muaj ib lub niag npe rau hauv los yog tias mas o ntuj ntseem zoo li lub rwj nws paim li ho. Tsis muaj qhov dab tsi los dig kiag kom nws paim li cov pog mus. Tos nej cov dua, kuv pom ib txhia tau tham hluas nraug txhua txhua hmo yeej tsis so li, yog vim li ntawd ne yom. Tsis, nws yeej muaj nws ib lub pog nws paim li ho. Peb cov laus no ces laus lawm ces peb tsis muaj qhov nqhis heev heev li koj. Nqhis os. Zoo li lub ntawd nws twb paim tas ib nrab ces nws qhuav zog. Tsis, mus ib mus lawm nrad saib puas muaj tej tug tuaj ncaj kiag. Tus tsuas tus ntse los mos los mas wb. Yog tias heev npaum li koj lawm no ces yuav tau tswj tus kheej kom tus tus na, tswj tus tus kheej kom mus thaum plaub ua lawv tej tub muaj me nyuam thiab koj tau lav thiab ho. Niam hluas, lub ntuj no ces lub 12 hli ntuj ces ho yog ntuj nag, ces tsis zoo mus pov pob tsis zoo mus nrhiav tom tej tshav pob li. Ho lub caij 7-8 hli ntuj no ces ho yog ntuj qhuav teb nkig. Tau lub ntuj loob lias lawm los peb cov neeg xab mais no txiv neej tsawg tsawg lawm, tsis tshua muaj txiv neej ces peb pheej nrhiav txiv neej xwb na. Wb tab tom tuaj mus nram tab laj na, wb tseem tab tom khoob khuab txog nej cov txiv neej ko lub cev ntaj ntsug seb zoo li cas na ha. Nej yog saib peb cov txiv neej cev ntaj ntsug, saib dab tsi? Nej lub cev ntaj ntsug los ntsug tiag tiag thiab. Yuav khoob khuab txog txiv neej na ha. Peb cov no kawm cov pas lib nyag tho los yog los khoob khuab txog nej cov txiv neej xwb. Tsis yog kawm txawj kawm ntse lawm khoob khuab li yam khoob khuab peb xwb. Hais tsis no mas. Muaj, peb cov no tseem heev tshaj nej cov txiv neej thiab os. Muaj tshaj, nej tseem tawm ib peb twb tawm ob na. Hais tsis no mas, nej cov txiv neej ko mus kawm tiav pas lib nyag ti los twb los khoob khuab tsis tau qhov peb cov poj niam no ntshai thiab nyiam thiab txog qhov peb xav li. Wb nrog ob niag mus hawj mus ntawd no tham tej zaum tau dab tsi. Neb ces pom li neb hnav me ntsis luv los ntshe neb me ntsis hawj quav neb thiaj hnav luv luv pab. Yuav lam na, wb hnav luv luv no saib tuaj saib puas ntsib cov hluas nraug phab ej Kaus Lim zoo nraug tuaj na. Wb yuav muab tawm xyuas tes puav xwb na. Kaus Lim ces ob tug no no ha. Ob niag meej tsab thiab, yog peb Kaus Lim os ntshe peb quav niam tes niam taw tsis tau li niam tham ntau ntsis sij hawm niam luag tais ntsis sij hawm luag. Ob niag Hmoob ntawd mas cas wb mus tsis zoo tseem tuaj ntsib ob niag lem tes lem taw, tsis la, ob niag ruam ib yam li, ruam tshaj qhov hnav kiag ob lub niag tsho daj ib yam li thiab tiag. Tej Hmoob nyob pem toj siab no mas hais lus tsis qhaub pom yus hnav tsis tshua luv xwb mas tseem muaj kam hais tias, yuav poj laib, tsis muaj nyiaj ces twb tsis tau tej tsho no hnav no. Kuv twb muaj ob lub ntshe, kuv muaj ob lub nkawd hnav os. Koj seev tau tsi na. Ua no yog wb ob tug no ces tsuav hlais los ntshav xwb ces ok na. Wb twb ntsib ob tug ntawd ces wb tseem cia mus thiab yog. Koj ces, ces koj ua tus me me aiv ntawd, ho kuv ces kuv ua tus loj loj. Puas tas kawg hais koj ua tus loj loj ces kawg nkaus wb rov qab mus muab nws tau paj kiag na ces wb mob mus na. Cov zoo li wb ces tsuav hlais los ntshav. Zoo li wb zoo rau phab Kaus Lim thiab phab Suav li wb no ces. Tsis, wb ob tug no ces zoo rau qab qab qhov ha. Nej hnub tsis muaj tsheb li tuaj ko taw tas li no. Ua cas na? Laus, mob plab. Ua cas ho mob plab na? Mob plab. Tus no nrog koj noj zaub mov tsis haum siab pob. Tiag, kuv pab cov mob plab, nyob no tau mus tsuag tsuag los na. Cas yuav mob plab tom thawj thiab no. Koj los dab tsi no na? Los dab tsi? Nej twb tias nej xav xav siv cov phab Kaus Lim no ces siv nej tiag. Tus, koj tseem hais tias koj qhuas koj los siv kuv tus phab Kaus Lim no. Nyias lem teb lem taw koj yuav cas yog phab Kaus Lim tau na. Khiav mus. Lub no ruam tshaj tiag. Tus teb tshuav hais ntawd xwb na, ces los muab tej no cas, los tej mas tsis nco qab mob plab tag li. Ua cas koj nplaig los av na? Kuv twb tias kom txhob tuaj tus loj loj, koj nplaig los av tas. Koj nplaig los av tas. Ua rau lub plab zoo loj li tiag. Tsis loo twg los? Peb mus nrad, ntawd muab caum nrad ho. Ob leeg lawm tej lawm tau ntawd ces muaj tus yuav niv cav ua ntawd wb thiab na yog. Xeev Paum, ua cas koj thiaj tias koj yuav tus loj loj na, kuv lam koj pw tib yam qhuav qhawv ntawm plawv ke na. Kuv thiaj hais tias ua tus loj loj ces txog ntawd ces kuv, nej hais tias nej yuav saib nrog Kaus Lim saib, ces kuv tuaj saib no ces txog ntawd ces kuv tab tom muab nws no tsis tau ces hais tsis tag tag ua kuv lauj kaub tais diav pawv tas li lawm ne. Kuv tias cov, es koj kom txhob yuav cov loj loj lawm, muab yus ua nplaig los av lauj kaub tais diav tawg tas tseem yuav zaj no ntag. Koj saib kuv tuaj tus me me twb tsis tau kuv ua si na. Ua nws yuav luag tuav yuav luag dam tod yog. Ua no ces rau sab dhau ces koj ces coj maj mam mus tsev. Tsis kawg no sab, koj niag twb ceg siab ceg qi yog hoo, nplaig twb qhuav yam ces mus. Rau kom koj twb kom txhob ua tus loj loj. Pom tsis pom. Luag ua cov me ces thiaj no ua tus loj lauj. Tus loj tsis yooj yim noj nyuaj. Laus, ua cas koj mus toj sab no mus ntev luaj na? Laus, ces koj cia li ntawd los tom kuv. Kuv li ntawd tiag, kuv twb tsis nco qab pom tau nco niag lem tes lem taw los txog no kuv xub ntiag ces nws hais tias nws yuav muab kuv tsa mus tsuav ntsuag no ces nws nkees nkag nkag ces nws los ob tsawm ob tsawm no tsis tau ces kuv tib caw ua nws, nws los koj tais diav tawg tag nrho tsa tag hlo nti tsis ua pa li. Qhov li tau tau ntshai tuaj kiag os. Ces kuv ntshai tsam tau plaub ces kuv thiaj khiav los ua ntej. Koj twb tsis tos kuv mas yog. Qhov li ntawd na, nws los tom kuv na, kuv tseem ua txog kuv tab tom xab xab thawj yuav mus ob sab qhov twg no has nws los txog cia muab kuv nqa kiag no. Ces nws cia muab kuv coj mus ua no ib pem qab hauv paus tag ces kuv sawv los, ua cas kuv sawv los tsis pom nej tuaj tag li na. Thiaj los nrhiav caum koj ntawm no na. Li ntawd. Tab sis mas twb yog ntshe puas tau wb hais ntawd ntshe nkawd chim no. Kav liam mas. Kav liam tab tom zoo qhov nws tawv pais kiag qhov nws nqig kiag os. Kav liam, niag tsog tsog plab zais no ntshe tej zaum khoom me me xwb. Tab sis mas me me xwb los. Kav liam mas, mus no nrad yog ntsib tej tus uas zoo nraug cuag nrog Kaus Lim thiab Tes taw ces yag txias, tsis zoo li ob niag ntawd na yom. Tes taw ncaj ncaj wb mam li muab nkawd zij kiag mus rau tom hav fab xwb.